the wild, life is always full of dangers. This pack of hyenas, with their wise and reckless nature, are on their way to find food. Okay, stop. Stop that. Ja, drama. That's right. Hulle is so klein. Dat sy dood. Oh no! O nee! Daar gaan nog een kalf. Hardloop hy. Ja, daar hardloop hulle. Nee. Oh no! Oh my word! Shame. Deur vooruit op die ander. Oh no. Oh no. Ek dink vir die kinders wat so. Kyk hoe skreeu ons shine. Ek weet jy maar, hulle spring en soek nog steeds. Hulle die een dooi innetjie. Okay, gaan 'n bietjie vorentoe. Hier lê 2 dood. So ons weet van 2. Ag, shame.